teithio dros ei llwybrau a thai meddwl hyd. Tir oedd ein dewinoedd ar gan yn un ar gwynt yr ori. Stream on lower slopes of Moel Faban above Moel. Lecyn llonydd. Gwahoddiad ar ymarfer yma ydy i gymryd saib. I ddewis lle eistedd gan wneud hynny mewn man sy'n teimlo'n ddiogel. Gallwch wneud hyn yn y tŷ, yn yr ardd, neu allwch chi ddewis rhywle tu allan i gymryd saib. Hwrach fod ganddoch chi hoff lecyn, neu goeden lle gallwch eistedd oddi tanni. Os yn y tŷ, yn eistedd ffenestr neu ddrws, rhywle gallwch chi edrych allan. Os ydych chi allan am dro, hwyrach dewis man arbennig ar eich taith, lle gallwch chi oedi. Gan ddewis lecyn lle gallwch chi deimlo'ch hun yn gwreiddio ac yn angori. Os yn eistedd ar gader, yn eistedd i fyny mor syth a sy'n bosib, efo'r traed yn wastad ar y llawr. Neu hwyrach eich bod chi'n eistedd ar glistog, neu blanced, neu got difflygu. Hwyrach eich bod yn dewis eistedd ar stôl bwrpasol, neu ar lecyn o laswellt, neu garreg. Ac os gynnach chi fat, gallwch chi ei osod i'w warchod eich hun rhag oerni. Os hoffwch chi, mi allwch chi roed eich bag ar waelod eich cefn eich cynnal. Neu mi allwch chi ddewis eistedd o dan goeden, gyda bôn y goeden yn eich cynnal, neu hwyrach yn dewis eistedd mewn llecyn cysgodol. Ac os di hyn yn teimlo'n iawn i chi, yn eistedd mor syth a phosib, a gadael i'r cefn gynnal ei hun. Ac wrth gymryd saib, dod yn ymwybodol o'r cyfan sydd o'ch hamgylch.
Wrach yn dechrau gyda'r teimlad o eistedd. Y traed yn gorwedd yn wastad ar y llawr. Yn sylwi ar ba deimladau sy'n codi. Neu wrach eich bod chi'n gallu talu sylw i bwysau'r corff drwy'r esgyrn eistedd. Neu ymdeimlad o'r dwylo'n gorwedd ar eich glin. Ac yna, os di hyn yn teimlo'n iawn, dod ar sylw at yr anadl. I symudiadau'r anadl yn dod i mewn ac allan o'r corff. Hynny heb i chi orfod wneud dim. Ac yna ymestyn y sylw i gynnwys gwres yr awel o'ch amgylch. Sylwi os di hwnnw'n oer neu'n gynnes. Yn chwthu'n galed neu'n ysgafn. Deimlo fo ar y croen, ar y wyneb, yn eich gwallt. Cymryd amser i ymdeimlo'r tywydd. Wrach mae gwres yr haul neu ias oer dych chi'n ei deimlo. Ac yna mi allwch chi ymestyn y sylw i wrando. Ac yn dyner dod ar sylw at y synau sydd a'ch amgylch chi. A'ch sylw ar y synau sy'n agos. Neu'r rhai sy'n mhellach i ffwrdd. A'ch tu mewn i'r stafell neu tu allan. Ac fel dyn ni'n troi yn sylw at sŵn, gweld os di'n bosib i gydnabod fel sŵn, gan adael iddo fo godi ar y ganol yr ymwybyddiaeth. Sylwi os oes neu dueddiad i chwilio am sŵn. A gweld os di'n bosib i ymdoddi i mewn i wrando. Gadael i'r synach cyrraedd chi. Yn codi o dawelwch, yn aros enid, ac yna'n ymdoddi nôl i ganol y tywelwch neu'r cefndir. Wrth iddyn nhw'n gwneud lle i synau wahanol godi. Gweld os di'n bosib i sylwi ar y traw, y sain, y tôn, a think. Faint mor uchel neu faint mor isel, di. Y curiad, y rhythm neu gryndod y sŵn fel mae yn ymlygu hun. Gweld os di'n bosib i fod â diddordeb ym mhob manylun o'r sŵn. Chymryd amser i sylwi ar y seibiau rhwng y synau. Yn wrando ar y tywelwch. A pan fydd sŵn yn codi, sylwi fel mae hwnnw'n codi y dawelwch yn aros enid ac yn ymdoddi'r cefndir. Wrach bod chi'n gallu sylwi o ba gyfeiriad y daw y sŵn. O'ch blaen, tu ôl i chi. I'r dde neu'r chwith. Uwch eich pen. Fel eich bod chi'n teimlo'ch hun yn ymdrochi nghanol y sŵn. Ac wrth eistedd, gweld os di'n bosib rwan i ymestyn y sylw. Ac wrach i graffu ar blanhigyn neu deilen neu garreg. Neu be bynnag sydd wrth law. Felly os ydy'r
Llygaid wedi bod ar gau agor nhw ac i sylwi ar be bynnag ydych chi wedi ddewis i greffu arno fo. Felly be ydi ansawdd y peth yma? Ydy yn bosib sylwi arno fo fel tas ych chi'n ei weld am y tro cyntaf? Rydych cymryd amser i sylwi ar fanylder y siap, y lliwiau, cysgodion, eu harlliw, i weld efo'r llygad a'r bysedd. Fel bod chi'n rhoi eich sylw i gyd i'w ryfeddod. Rydych gallwch chi ddod â fo i fyny eich trwy, i'w arogli, i'w wasgu. Ac os ydy o'n un diogel, rydych chi flasio. Cymryd amser i sylwi ar ei bwysau yn eich llaw. Sylwi ar hwn efo holl synhwyrau. Chwarae efo fo mewn diddordeb. Ac os hoffwch chi, allwch chi godi eich golwg ac edrych o'ch hamgylch ac yna at allan. Gwyrach eich bod chi'n gallu gweld coed, blodau, glaswell, cerrig, creigiau. Ac gwyrach mae adeiladau neu gwyrach mae adeiladau neu ceir sydd o'ch blaen. Gwyrach eich bod chi'n gweld i fyny tuag at y mynyddoedd. Neu i lawr at y môr. Gadael i'r llygaid symud yn araf i amsugno'r hyn sy'ch amgylch chi. Yr hyn sydd yn agos. Yr hyn sydd ymhell. Gweld os di'n bosib i edrych heb chwilio am ddim byd arbennig i syllu arno fo. Dim ond sylwi. Siapiau, lliwiau, symudiadau, golau. Hwrach y byddwch chi'n dewis talu sylw'n ofalus ar bryfiaid neu greaduriaid, yr anifeiliaid, yr adar. Neu be bynnag yr ydych chi'n dod yn ymwybodol ohono fo. Os yn y tŷ neu'r ardd, sylwi os di'r meddwl yn ysu am wneud rhywbeth arall. Ni'n gweld rhywbeth angen i wneud. Os felly, gweld os di'n bosib i adael iddo fo fod am y tro. A dod yn ôl i brofi'r byd o'ch cwmpas, trw'ch synhwyrau. I ymdrochi nghanol y teimladau, y synhwyrau. I gymryd saib, ac i oedi, ac i fod na gorod. I gymryd saib, ac i oedi, ac i fod na gored i beth bynnag sy'n ar hyn o bryd. Does dim angen chwilio am ddim. A mae yma'n barod yng nghanol y carneddau. Stream on lower slopes of Moel Faban above Tan